Fakafetaʻi ʻOtua ʻemau koloa, pea fakafetaʻi muʻa ʻemau tāpuaki. ʻOku mau lau monū, ʻoku mau lau koloa, ʻa e faingamālie ʻoku mau ʻinasi ai ke toe fanongoa ʻa e leʻo ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina mai muʻa pea mei langi na ʻe ʻOtua Māfimafi ʻa e fakakoloa, ʻa e lēsoni, ʻa e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongo ki ai. Lea mai pea ke folofola mai, mau fakafanongo atu. Fakaʻā homau mata ka mau mata meʻa-fakaofo hoʻo fono, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu pea mei he paenga ni. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke puke ʻa e faingamālie ko eni ke fai ai pē ʻetau polokalama angamaheni, ko ʻetau polokalama Tā Silisili, pe ko ʻetau polokalama malanga, ʻetau polokalama malanga Sāpate, Sāpate 3 ʻo Nōvema. Ko e ngaahi lēsoni ko 2 Sāmiuela pea ko e 23, 1 ki he 7, Fakahā kia Sione pea ko e vahe 1 veesi 4 ki he 8, Sione pea ko e vahe 18 pea ko e veesi 33 ki he 37. Ko ia e ngaahi folofola ʻe tolu, lava ma ke toʻotoʻo mai, Fuakava Motuʻa, Kosipeli, pea mo e Fuakava Foʻou, ke fai pē mei ai haʻatau akonaki, fai mei ai haʻatau malanga ʻi he Sāpate 3 ʻo e 11 ʻo e māhina. 2 Sāmiuela 23, ko e ʻunu mai ʻa Tēvita ke pekia. Ngaahi ʻaho siʻi pē pea mei he fakamatala ʻa e 23 ʻo 2 Sāmiuela, pea ne pekia, kuo ne toka ʻi he mohenga, kuo lau miniti, kuo lau houa, kuo lau ʻaho. Ko e hala fononga ʻoku taʻepau ʻene ʻaho ia mo poʻuli ia. Pea fakamatala leva e 23 ʻo 2 Sāmiuela, ko ʻene ngaahi lea tuku, ko ʻene ngaahi tukutuku laumea, kuo ne tukuange mai. ʻI he sōsaieti Siu, tatau pē mo ʻetau sōsaieti faka-Tonga, ko e taimi kuo fāngailupe e laʻā ke tō ʻi ha moʻui ha tamai mo e faʻē, ko ʻetau fanga kui, ko e kau faifekau, ko e kau taki lotu, kuo nau tokaʻone. Mahino pē ki he fāmili, siasi, maheni, ko e mālō pē ʻene poʻuli ia, pea mālō pē ʻene ʻaho ia. Pea ʻoku hahaʻo mai e fāmili, hahaʻo mai kiʻi fānau makapuna, kae toka mai mei he mohenga, pea ko ʻene tukutuku laumea kotoa pē, akonaki, lea, ʻoku tufi ia he ko e konga koula. He ko e taimi ʻoku nau lea mai ai, ko e mahua mai pea mei he hōfangahau kuo fonu hakehake ʻi he poto, ʻi he taukei, ʻi he aʻusia. Pea ʻoku lalano atu e fāmili mo e siasi, ko e tufi momo ʻi he momoʻi meʻakai ʻoku ngangana mai mei he funga tēpile ʻo e kau tangata mo e kau fefine, kuo fonu moʻoni ʻa e hōfangahau ʻi he tānaki ʻo ʻi he hala fononga. Ko e fakamatala ia ʻa e 23 vahe ʻo 2 Sāmiuela. ʻOku ngāueʻaki he paaki foʻou ʻa e Uēsiliana Siasi ʻe Toketā Molitoni ʻa e fakalea ko e ngonengone ʻa Tēvita. Ko e meʻa ʻoku fafana, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai. Pea ʻi hoʻo lau ko ē ʻa e 23 ʻo 2 Sāmiuela, ʻoku ne talanoa, pe ko e meʻa eni naʻe toka ʻi hono loto, ke langa ha temipale, ke ʻomi ki ai e puha ʻo e fuakava. Ke meaʻi pē ko e talanoa, naʻe taʻofi ia ʻo ʻikai ke fekau ke ne langa, ka ne tokonaki pē ʻa e nāunau ki he temipale, toe ʻalu hake hono foha ko Solomone ʻo ne fai e langa. Ka ko e fakakaukau ko ē naʻe kamata ai e vīsone ʻa Tēvita ke langa e temipale, Ko e nofo ʻa Tēvita ʻi hono palasi, pea ne fakakaukau pē ʻi hono palasi. Pehē ʻe Tēvita, ko u ʻela au he palasi. Ka ko e palasi ko eni naʻe langa ʻaki ia ʻa e papa mo e ʻakau ko e sita. ʻO lea ʻaki e sita ʻo Lepanoni. Toʻo atu e fuʻu palasi naʻe ʻa Tēvita. Ka tangutu ʻa Tēvita ʻo ʻafio e tuʻi ʻi he palasi, pea ne pehē, ko u nofo au ʻi he fale masani. Ka ko e puha e fuakava ʻoku nofo pē ia he tēniti. Ko e tēniti pē ia ʻi tuʻa. Havilivili pē ai, pea mokomoko pē ai, pea laʻā pē ai. Naʻe tuku e puha e fuakava ia he tēniti, naʻe teʻeki ai ha fale pe temipale. Pea ko e holi ʻa Tēvita. Pehē leva ʻe Tēvita, ʻoku hangē nai ʻoku ʻanifea ia. Nofo au he fale lelei, nofo au he palasi, ko e ʻakau, ko hono ngaahi nāunau. Kae hangē ʻoku tuēnoa e puha e fuakava ʻi he tēniti pē. Ki he ʻatamai ʻo Tēvita, ko e puha e fuakava ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻa e Ark of the Covenant represents the presence of God. Pea mahino kia Tēvita, ko e ʻOtua ʻoku māʻolunga ia ʻi ai. Neongo ko Tēvita ko e tuʻi. Ka naʻe mahino kia Tēvita, ko e puha e fuakava ʻoku ne fakafofonga ʻe ia ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Mou manatuʻi hono ʻomai ko e puha e fuakava ki Selusalema. Naʻe hā ʻa Tēvita. Ko ia naʻe hopo mai ʻo meʻe. Pea ʻita, pea meheka, pea manuki, ko ia ʻofefine ʻo Saula ko ia naʻe mali mo Tēvita, ʻene hila mai ko ē ʻi he matapā luva, ʻoku meʻe ko ē ʻa Tēvita ʻi he ʻao ko ia e puha e fuakava hono ʻomai ki Selusalema. Ko e hā e ʻuhinga naʻe meʻe ai ʻa Tēvita hono ʻomi e puha e fuakava? Ko e puha e fuakava, ʻoku ne fakafofonga ʻe ia ʻa e ʻOtua. Ko e puha e fuakava, ʻoku ne fakafofonga ʻe ia ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ke sio koe ha tuʻi ʻoku tauʻolunga. ʻOku ʻikai ke ke sio koe ha tuʻi ʻoku meʻe. He koeʻuhi ko e tuʻi, ko e tumuʻaki ia ʻo e fonua. Pea ko e tuʻi ʻoku ʻafio he sea fakalāngilangi. Ko e toenga ko ē ʻo e fonua, toenga ko ē ʻoku māʻulalo ko ē he tuʻi. ʻOku tauʻolunga e houʻeiki ia ki he tuʻi. ʻOku tauʻolunga e kakai ʻo e fonua. He ʻoku fakameʻite ʻa e māʻulalo ki he māʻolunga. ʻIkai ke ha meʻa ke fakameʻite māʻolunga ki he māʻulalo. ʻIkai. Ko e māʻolunga ʻoku fakalāngilangi, kae fai atu ʻetau tauʻolunga, ko ʻetau fakameʻite. Ko e taimi naʻe afe mai ai e puha e fuakava, hono ʻomai ki Selusalema. Ongoʻi ʻe Tēvita, ko e puha e fuakava ʻoku ne fakafofonga ʻe ia ʻa e ʻOtua, ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ongoʻi ʻe Tēvita, ko e tuʻi ē ʻoku māʻolunga ange ia ʻiate ia. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne tukuange ʻe Tēvita ʻa hono fuʻu ʻafioʻanga naʻe fakalāngilangiʻi ke talitali ʻa e puha e fuakava. ʻUhinga naʻe hopo ai ʻa Tēvita ʻo meʻe. ʻUhinga ʻe hopo mai ʻa Tēvita ʻo tauʻolunga ʻi muʻa he puha e fuakava. Ko e mahino kia Tēvita, ʻoku toe ʻi ai ʻa e tuʻi ia, ʻoku māʻolunga ange ia ʻiate ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai ʻa e ʻOtua ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea ui ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Kapau ko koe ko e tuʻi. ʻIkai ke ngata pē ko e tuʻi ia e fonua. ʻOku ʻi ai e kakai ia ko e tuʻi ia he fāmili. ʻOku ʻi ai mo e kakai ia ko e tuʻi ia e siasi. ʻOku ʻi ai mo e kakai ko e tuʻi ia ʻo e ʻapi ngāue. Ko ʻene pea, ko e pea. Ko ʻene ʻoku, ko e ʻoku. Ko e kalasi ia ko e tuʻi ia e fāmili. Taha pē ʻene lea, tālolo kātoa. Ko e tokanga atu, pe ko e hā e lēvolo tuʻi ʻoku ke ʻi ai. Tuʻi he fonua, Tupou Ono. Taʻahine Kuini, tuʻi ia ʻo Pilitānia, mei he ngaahi fonua Kominiueli. Pe ʻoku ke tuʻi he siasi, pe ʻoku ke tuʻi he fāmili, pe ʻoku ke tuʻi he ʻapi ngāue, fanongo mai. ʻOku toe ʻi ai ʻa e tuʻi ia, ʻoku māʻolunga ange ʻia koe kapau ko e tuʻi koe. Pea ʻoku ui ia ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pea kapau ko koe ko e ʻeiki, ʻeiki nōpele, ʻeiki ko e fāmili, ʻeiki ko e siasi. Faʻahinga lord, faʻahinga ʻeiki pē. ʻOku toe ʻi ai mo e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e tokotaha eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. Ko e ʻOtua, ko e Tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e ʻOtua, ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻO ʻuhinga, māʻolunga ia ʻi he ngaahi tuʻi ʻi māmani. Pea toe māʻolunga ia ʻi he ʻeiki kotoa pē ʻi māmani. Wow. ʻUhinga ia naʻe meʻa ʻa Tēvita he ʻomi e puha e fuakava. ʻOku tau fakalāngilangi pē hotau sea, ʻi he taimi ʻoku teʻeki ke hāʻele ai ʻe he Vunivalu ʻo e ʻunivēsi, ʻo e Vunivalu ʻo e taukakapa, ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa Sihova ʻa ʻAtonai. Ko e taimi ʻoku ne hāʻele ai ʻa e Vunivalu ʻo e ʻunivēsi, ʻoku tau hā? Tau makape kātoa ki ʻolunga, ʻo tau ʻolunga, ʻo fakameʻite. ʻUhinga e pasi hotau nima, ʻuhinga ʻetau hiva haleluia, ko ʻetau fakameʻite. ʻOku māʻolunga taha pē ʻa e ʻOtua mo hono lotolotonga ʻi ha toe taha. ʻUhinga naʻe holi ʻa Tēvita ke langa ha fale. Pea talaange ko ia he palōfita, he talafekau ʻa e ʻOtua ki ai, heʻikai te ke langa e fale, tangata tau koe, ko ho nima fele ʻa toto. Pea manavasiʻi, kapau te ke ala langa ʻa e temipale, langa he nima ʻo e tau, pea matamata ko e fale, ko e fale ʻe fai ai e tau. Heʻikai te ke langa Tēvita e temipale he ko ho nima fele ʻa lingi toto. Naʻa hoko e fale te ke langa, ko e fale lingi toto. Tokonaki pē fale, toki ʻalu hake ho foha ʻo langa. Ko Solomone ko e poto laulō taha ia. Pea hoko e fale te ne langa ke fānau poto. ʻUhinga ʻoku hoko e temipale ʻa e lotolotonga e ʻOtua. ʻOku ne fakamaama e fonua. ʻOku ne fakamaama e siasi, e fāmili. He naʻe langa he tama poto. Pea tuku ke ne fakamaama hotau ʻatamai. ʻUhinga ʻoku tau ō ai ki he lotu, ke fakamaama. ʻUhinga hoʻo fakapoʻuli ko e liʻaki lotu. He ko e ō ki he lotu ʻoku hā? Ko e feituʻu ia ʻo e lotu, ko e feituʻu ia e hiva, feituʻu e fakafetaʻi, ko e feituʻu ia ʻoku tau feohi, ko e feituʻu ia ʻo hā? Tau fanongo malanga. Ko e feituʻu ia ʻoku ne fakamaama ho ʻatamai, maama ho talanoa, maama ho sio, maama ho laka. Pea kapau ʻoku ke ʻalu pē koe ki he lotu, ka ʻoku ʻalu pē ke toe matolu ange fakapoʻuli, tau taimi ke ʻave koe ʻo sivi naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko. Langa ʻe Solomone temipale he ko e poto. Ke hoko ʻa e fale ʻoku langa, ke fakapoto, ʻomi poto, ʻomi maama. Naʻe taʻofi he ʻOtua ʻa Tēvita ke ʻoua naʻa ne langa, he ko e tama tau, ʻe hoko e fale ko e fale tau. Kapau ʻoku hoko ʻa e fale lotu, ʻa e ʻapi siasi, ʻoku kiʻi lahilahi e kē ʻi ʻapi siasi. Vakaiʻi pe ko hai naʻa ne langa. Kapau ʻoku kiʻi lahilahi e tau tāmate he ʻapi siasi, ʻoku ou fokotuʻu atu, toe kiʻi fakatotolo ange pe ko hai kau tama naʻe langa, naʻa ko e kau tama fuhu, kau tama kē. Pea te nau langa pē feituʻu ke fai ai e kē. ʻUhinga naʻe tapui ʻa Tēvita ke ʻoua naʻa ne ala. Tama, ko e warrior, ko e tama tau. Pea fele ʻa e toto ia ʻi hono nima. Pea ko e manavasiʻi naʻa ne langa, pea hoko e fale ko e fale lingi toto. Kae ʻomi ʻa Solomone ke ne langa, ko e wisdom. Ke hoko e fale ko e feituʻu ʻoku ne fakamaama. ʻA e taimi ʻoku tau ō ai ki he lotu he Sāpate, pe ʻoku tau ō ai ki he lotu he lolotonga e uike he Bible study, pe ko e ʻalu atu kita ʻoku te ʻosi fakapoʻuli, ʻalu atu kita ʻoku te tō lalo. Kae hoko ʻete ʻalu ki he maʻuʻanga kelesi, ʻoku ne hā? ʻOku ne faitoʻo e loto lavea, ʻoku ne hiki hake hotau loto, ʻoku ne fakamaama. Mahalo pē ko e veesi folofola. Mahalo pē ko e kiʻi foʻi himi naʻa tau hiva fakaʻosi ʻaki naʻa ne touch hoku loto. Mahalo pē ko e lotu tuku ʻa e motuʻa faifekau. ʻE ʻi ai pē meʻa ia he temipale te ne fakamaama koe. Kae kehe ko e hala fononga ia ʻo e 23 ʻo 2 Sāmiuela. Ko e kiʻi ngonengone ʻa Tēvita. Pea ko ʻene ngonengone, ko ʻene fakamanatu. Ko e meʻa ko ē naʻe palōmesi ki ai ʻa Tēvita ʻe langa e temipale, manavasiʻi ʻa Tēvita naʻa mate pea ʻikai ke hoko. Pea ko ʻene kiʻi ngongohe, ko ʻene kiʻi ngonengone fakaʻosi ʻa Tēvita ke tuku mai kia Solomone, manatuʻi ʻa ʻeku fuakava ki he ʻOtua, ʻa e temipale ke langa. Pea mālie kapau te ke toki lau ʻa e 23 ʻo 2 Sāmiuela ʻuluaki ki he 7. ʻA e toe fakamanatu pē ʻe Tēvita ko e ʻOtua ko hotau makatuʻu. Pea kapau ko e makatuʻu piki ai, piki he ʻOtua, he ʻoku hangē haʻo piki ha makatuʻu, pea te ke tuʻu ai. Naʻa ʻoku ke sēlue takai holo, ngaungaue, ʻoku hala e meʻa ʻoku ke piki ai. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ngaungaue, pea ko e ʻuhinga ʻoku ke ngaungaue. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku sēlue, mahalo ko e meʻa ia ʻoku ke sēlue ai. Ka kapau te ke piki he ʻOtua ko e makatuʻu, te ke makatuʻu, te ke tuʻu maʻu. Ko ʻene ngonengone fakaʻosi. Ko ʻene ngaahi lea fakaʻosi. Manatuʻi e meʻa naʻa ku palōmesi ai ki he ʻOtua. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke palōmesi ki he ʻOtua, tauhi maʻu, puke maʻu. He ko e halanga monū mo e tāpuaki. ʻOku ʻasi pē he ngaahi veesi ʻe 23 ʻo 2 Sāmiuela. Naʻe ʻikai masiva e fale ʻo Tēvita he laine tuʻi he puleʻanga. He ko e tama naʻa ne tauhi maʻu ʻene palōmesi. Mou ʻilo ʻetau tupu ko ē ʻi Tonga, ʻi ai e ngaahi palōmesi ʻoku kei tauhi pē. ʻOku kei tauhi pē homau fāmili, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi fakaafe, mahalo ko e fakaafe Kilisimasi. Talu eni ʻa e fakaafe mei he fanga kui, ʻoku kei tauhi pē kiʻi foʻi fakaafe ko ia. Mate atu e fanga kui, mate atu mo ʻemau tamai. Faʻa tohi mai homau tuofefine mei Tonga. Manatuʻi ʻetau fakaafe, pea ui pē ko e fakaafe ʻa e fāmili. Mau kau tama mau ʻi ʻAositelēlia, ʻAmelika. Ko e lea ofiofi pē ta. Manatuʻi ʻetau fakaafe fakafāmili. Ua e taimi ta ʻoku fai ʻa e fakaafe, ua e taimi ta ʻoku ʻai pē sila ʻai mo e tokonaki. ʻO ʻave ʻaki. Ko hai pē ʻoku malanga. Hangē ka ko e fakaafe Kilisimasi. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga palōmesi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tukupā ʻoku tuku fakaholo. Pea ko e halanga monū, ko e halanga tāpuaki. Ko ʻemau sio ʻa mautolu ki he meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ko e mole, ʻoku ʻikai ko e fakamole, ʻoku ʻikai ko e fakahela. It's a blessing. Hangē pē ha fakaafe fakafāmili, he fuʻu taʻu kakato. Ko e fakaafe Kilisimasi. Tauhi maʻu ʻe Tēvita ʻene palōmesi, pea tala ia kia Solomone, pea ʻoku hiki he 23 ʻo 2 Sāmiuela, ko ʻene lea tuku, pe ko ʻene ngonengone. Ko sai e foʻi lea ngāueʻaki ʻe Toketā Molitoni, ko e ngonengone. Ko ʻeku ʻeke atu kiate koe ʻi he pongipongi ni. Kapau te ke ofi ke ke mate. Tau pehē pē kuo lau ʻaho pē, pe mālō pē ho ʻaho ia mo ke poʻuli ia. Kuo ʻunu mai e fāmili, ko ʻeku ʻeke atu kiate koe. Ko e hā hoʻo lea tuku? Ko e hā hoʻo kiʻi ngonengone ʻe fai hake ki he finemotuʻa ki ho mali? Ko e hā hoʻo kiʻi ngonengone te ke fai ki he faifekau? Ko e hā hoʻo kiʻi ngonengone ki he fāmili? Mālie foki hotau ngaahi ʻaho. Mahalo pē ʻe ʻi ai e motuʻa ʻe ngonengone hake ia he meʻa kehe. Mahalo pē ʻe ʻi ai e tokotaha ia ʻe ngonengone hake ia ki he finemotuʻa ʻoua te ke toe mali. Nofo pehē ai pē ʻo tauhi ʻeta fānau. ʻE ʻi ai e tama ia ʻe ngonengone hake ia, manatuʻi ʻetau palau. Tokangaʻi ʻetau meʻalele. Manatuʻi e fale koloa. Ko ʻetau ʻapi ko ena ʻi motu, ʻave ia ka meʻa. Kalasi kehekehe ngonengone. Mālie ia au ʻia Tēvita. He kapau te ke lau ʻa 2 Sāmiuela 23 ʻuluaki ki he 7. ʻIkai ke toe talanoa ʻa Tēvita ha toe meʻa kehe. Talanoa pē ki he ʻOtua. Wow. Faʻahinga ngonengone ia ʻoku ou fiemaʻu ke ke kiʻi kokohe ngonengone fakaʻosi ke ke mate. Ngonengone pē he ʻOtua. Tukuange kotoa e mali, mo e fānau, mo e koloa. Fele ʻa e meʻa ia ke ngonengone ʻa Tēvita he ko e tuʻi mo e palasi. Ngonengone pē he ʻOtua ʻene talanoa. He fakaofo e ʻOtua. Ngonengone pē heʻene fuakava ke langa e temipale. Pea toe fakamanatu ki hono foha, manatuʻi pē ʻeku fuakava. Ka ʻi ai ha ʻaho te u mate ai. Solomone, manatuʻi kuo ʻosi ava hoku ngutu kia Sihova ke langa e temipale. Pea naʻe ʻosi maau. ʻAlu hake ʻa Solomone ʻo langa e temipale. ʻOsi maau e meʻa kotoa. Tala atu ʻe tō atu ʻa e koula, tō atu. ʻOsi tānaki e paʻanga, meʻa kotoa maʻu. Ko e meʻa pē naʻe toe naʻe tapui ke ʻoua naʻa ne langa. ʻAlu hake ʻa Solomone, ʻikai ke toe hela Solomone ia he koniseti pē. ʻAi e kiʻi loʻi hoosi ko e feinga ha paʻanga ke langa ʻaki te. Nā. ʻIkai ke toe hela Solomone he fundraise ke feingaʻi ʻaki ʻa e temipale. ʻIkai, ʻalu hake Solomone kuo ʻosi maʻu pē tukuʻanga koloa ia. Wow. Tō atu. Pea fai pau pē ʻa Solomone ki he ngonengone ʻene tamai. Fai taimi ʻe taha ʻalu hake fānau ia, ʻo tuku ʻe nautolu e meʻa naʻe talamai he mātuʻa mo e meʻa. ʻO tō fai meʻa kehe. Ko e kiʻi sēniti ko ē naʻe taumuʻa ke hā ange he fānau ia, foha lahi ia, fulihi ia ʻe ia. Mālie ko Tēvita pea he fie lave fakamatala ʻe 23 ʻo 2 Samiuela. ʻIkai ke masiva e fale ʻo Tēvita. Tama kotoa pē naʻe heka he taloni tuʻi. Naʻe ʻi ai e pikinga ʻana kia Tēvita. Ko e fanga mokopuna ia. Mokopuna ʻuluaki, mokopuna ua, mokopuna tolu, mokopuna fā ʻo Tēvita. ʻA e tukufakaholo mai foʻi laine. Tō atu. Pea ʻe tukufakaholo e monūʻia, ʻe tukufakaholo e tāpuaki. ʻOku ʻalu ki he toʻu tangata. Ko e mokopuna nima e tokolahi ʻoku kei faifekau, kei palesiteni. ʻOku kei taki he fonua, ʻoku hangē ha ngoue ʻuheina. Ko e kakai ʻoku hā, ʻoku puke kovinānite mo e ʻOtua. Pea ʻilo e ʻOtua ko e makatuʻu. Piki ai, ʻalu hake mo e fānau ʻo piki ai, ʻalu hake mo e makapuna ʻo piki ai. Piki he makatuʻu, tuku e faʻa piki he makaloi. Tuku e faʻa piki he meʻa ʻoku sēlue, he te ke sēlue. Kapau te ke piki he makatuʻu, te ke tolonga. Fakahā ʻuluaki 4 mo e 8, ko e motu maka ko Pātimosi naʻe ʻave ki ai ʻa Sione. Ko e tautea, ʻoku ʻikai ko ʻene ngāue pōpula naʻa ne fai ha keisi. Tautea mate naʻe ʻave ki he motu maka ʻi Pātimosi, ʻave ki ai, fakamamahiʻi ai, koeʻuhi ko ʻene tui fakakalisitiane. He ko e taimi ʻoku ke ʻalu ko e ngāue pōpula, ʻoku ʻikai ko e ngāue pōpula ko e kosipeli, ko e ngāue pōpula ko e keisi naʻa ke fai. ʻIkai. Naʻe ʻikai ke fai ʻe Sione ha keisi. Ko e ngaahi fakatanga eni, ngaahi persecution ia, ʻi he senituli ʻuluaki, koeʻuhi ko e lotu fakakalisitiane. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe fakatangaʻi ai e kau Kalisitiane? Ko hono ʻuhinga ko Loma, ko e empire hau ia ʻi māmani, pea ne puleʻi mai ʻa Palesitaine, tau ʻa Kāleli pea mo Siutea. Pea naʻe sevi ʻa māmani ʻa e ʻEmipela Loma ʻa Sisa. Ko e hingoa Sisa, ko e hingoa ko e taitolo ia ʻe he kau ʻEmipela Loma. Pea koeʻuhi ko e moʻulaloa ʻa māmani ki he hau ʻo Loma, naʻa nau sevi leva ʻa Sisa ko e ʻotua, ko e ʻeiki. Koeʻuhi ko e lotu foʻou naʻe kamata ʻe Sīsū, mavahe mai mei he lotu faka-Siuta, ʻo mavahe mai ki he foʻi kulupu ko eni, ko e kulupu lotu foʻou ʻo ui ko e kau Kalisitiane, ko e ʻuhinga Kalisitiane, ko e Christ-like, pe ko e tatau ʻo Kalaisi. ʻI he sio mai ko ē ʻa Loma, ʻi he sio mai ko ē ʻa Sisa mo Loma, mo e empire hau ko ia ʻo māmani ʻa Loma, ʻo nau sio mai ʻo sio mai nautolu he foʻi mata sioʻata kehe. Sio mai nautolu ia ko e kau Kalisitiane, ko e foʻi kulupu fakapolitikale foʻou mei he kau Siu ke angatuʻu ki Loma. Naʻe ʻikai ke sio mai ʻa Loma ia he mata sioʻata, ko e meʻa fakakalisitiane. Ko e meʻa ʻoku hoko, ko e mavahe ʻa e niʻihi mei he lotu faka-Siu ki he lotu ʻoku ui ko e lotu fakakalisitiane, ʻoku nau ui pē ia ko e hala foʻou, ko e new way. Ko hono ʻuhinga he naʻe mavahe mai ʻa e kakai ko eni, pea ko ʻenau malanga he veʻehala, malanga ha feituʻu, ʻa e kau ʻaposetolo pea mo e kakai lotu foʻou ko eni ʻa Kalaisi. Ko ʻenau malanga, nau malanga ko Sīsū ʻa e ʻEiki. Ka mou manatuʻi ko māmani ʻo aʻu mai ki Palesitaine, naʻe malangaʻi ko Sisa ʻa e ʻEiki. Ko hono ʻuhinga naʻe sio mai ai ʻa Loma ko ia ki he kau Siu, ʻoku ʻi ai e kulupu, ko e kulupu fakafepaki ki Loma, ʻoku nau toe matou malangaʻi ko Sīsū ʻa e ʻEiki. Ko hono ʻuhinga naʻe puke ai pea tāmateʻi e kau Kalisitiane pea lī ki he ʻauli naʻe fafanga ʻaki e manu fekai. Ko e feinga ke tāmateʻi, ko hono ʻuhinga naʻe tuʻusi ʻulu ai ʻa Loma, ko e tuʻusi e ʻulu he ko e ngutu ʻoku tuʻu he ʻulu. Ko ʻene motu pē ho ʻulu ko ho mate ia, ko ho fakalongolongo ia. He ko e ngutu ʻoku malanga ko Sīsū ʻa e ʻEiki. Fie ʻeiki ai ʻa Sisa ʻo pehē, ko e toe hai ʻa Sīsū ke toe fakauaua ʻa Sisa, he ko e ʻaho ko ia ko e tokāteline ʻoku taha ko Sisa ʻa e ʻEiki. Pea ko e puke ʻa Sione ko ē ʻo lī he motu maka Pātimosi, ko e motu makamaka, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai. Lāina, ʻuheina, fiekaia. Ko hono ʻuhinga ko e taha e ngaahi fakatanga ko ia kia Sione ko e kau ʻaposetolo ē. Ko ʻenau malanga ko Sīsū ʻa e ʻEiki. Ko hono ʻuhinga, naʻe ʻikai ke fai ha keisi. ʻOku kehe hoʻo ngāue pōpula ʻaʻau ko e keisi naʻa ke fai, maumau lao he fonua. Pea mo e fakatangaʻi, koeʻuhi ko e lotu, ko e malangaʻi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ongo fuʻu meʻa kehekehe ia. Pea ko e foʻi maʻuhala ia. ʻI ai e taʻane ʻalu pē ʻene kaihaʻa pea ngāue pōpula pea ne talamai ʻe ia siʻi, ko u ʻalu ʻo ngāue pōpula hangē pē ko e, pehē ko e Paula he pilīsone ʻo Loma, ko e pōpula au ʻa Kalaisi. Kātaki fakamolemole, ʻikai. ʻOku kehe pē pōpula ʻa Kalaisi mo hoʻo pōpula ʻaʻau, koeʻuhi pē ko hoʻo kaihaʻa naʻe fai. Ko e hia ia. ʻAi pē ke kehekehe. Pea ko e ʻi he motu maka ʻi Pātimosi ʻa Sione, ʻa eni ko ē ʻoku ne fakamatala ʻi veesi 4 ki he 8. Ko e tohi Fakahā ko e meʻa naʻe hā mai kia Sione ʻi heʻene motu maka ʻi Pātimosi. Wow, Revelation, Fakahā. Sio ki hēvani, sio ki lotolotonga e ʻOtua, toko 24 e kau mātuʻa ʻoku nau tālolo. ʻO hiki e tohi Fakahā. Ka ko e Revelation ko ia, naʻe haʻu ia mei fē, mei he feituʻu e palopalema. Motu maka ko Pātimosi. ʻOku malama ke hoko ho palopalema, ko e matapā ia ke ke sio ai ki he hā, ki he lotolotonga e ʻOtua. ʻOku malama ke hoko hoʻo faingataʻaʻia. ʻOku malama ke hoko ho palopalema fakafāmili. ʻOku malama ke hoko ho mahaki fakasino. ʻOku malama ke hoko ho Pātimosi, ko e window, ko e matapā ke ke mamata ai ki he kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke mamata Sione ia ki he nāunau ʻo e ʻOtua ʻi heʻene malanga he veʻehala, ʻi he sinakoke. Naʻe ʻikai ke mamata ia ki he lotolotonga e ʻOtua, he lolotonga ʻenau lotu he loki ʻolunga he upper room. ʻIkai. Naʻe toki mamata ia ki he meʻa naʻe fakahā mai he ʻOtua ʻo hiki e tohi Fakahā, mamata ia he feituʻu faingataʻa ko ia, ko e motu maka ko Pātimosi. He ʻoku malama ke hoko ʻa e feituʻu ʻoku fai ai ho fakatangaʻi. ʻOku malama ke hoko e feituʻu ʻoku fai ai ho fiekaia. ʻOku malama ke hoko e feituʻu ko ia ho Pātimosi. Ko e hā ho Pātimosi? ʻOku malama ke hoko e feituʻu ʻoku lauʻi ai, pea haveki ai koe. ʻOku malama ke hoko e feituʻu ʻo ho faingataʻaʻia. ʻOku malama ke hoko e feituʻu ke palopalemaʻia ai. Ke hoko ia ko e Pātimosi. Ke ke sio ai ki he hā, ki he lotolotonga, ke ke sio vīsone, ke ke sio ai ki he meʻa fakahā, revelation, ʻi he ʻātakai ʻo e faingataʻa. Ko e fakamatala ko eni ʻa Sione he vahe ʻuluaki ʻo Fakahā veesi 4 ki he 8. Talanoa pē kia Sīsū Kalaisi. Mālie, he ko e ʻalu ko ē ʻa e vahe 2 mo e vahe 3, talanoa leva ki he ngaahi siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia Maina. Talanoa siasi ia. Ko e vahe ʻuluaki, talanoa Sione ia hā, ʻi he tama ko ē ko e ʻulu ia ʻo e siasi, talanoa ia ʻia Sīsū Kalaisi. Sīsū kātoa pē. Ka ne hanga ia ʻo ngāueʻaki ngaahi fakalea kehekehe. Ko Sīsū, ko e ʻĀlifa, ko e ʻŌmeka. Ko Sīsū naʻe moʻui pea mate pea moʻui ʻo moʻui ai pē. Ko Sīsū naʻe haʻu ʻo pekia pea tafe hono taʻataʻa ʻo fufulu ai ʻetau angahala. Pea ne hanga ʻo fakanofo kitautolu ko e tuʻi mo e taulaʻeiki. Fakamatala senitā pē ʻene talanoa ʻene hai. ʻIa Sīsū Kalaisi ʻe toe hāʻele mai mo ʻene kau māʻoniʻoni pea ko kinautolu naʻa nau hoka taua ʻi he ngaahi kovi ia. Te nau lele kole ki he moʻunga ke holi, pea ko au ko e ʻĀlifa, ko e fakamatala pē ʻa Sione he vahe ʻuluaki ko hai, ko Sīsū. Vahe 2 mo e 3 siasi. ʻOku muʻomuʻa ʻa Sīsū he siasi. Talanoa he vahe ʻuluaki ʻo Fakahā kia Sīsū, talanoa he vahe 2 mo e 3, combine e 2 mo e 3 siasi ʻi ʻĒsia Maina. ʻOku sai ʻaupito e siasi, ka ko Sīsū ʻoku fika ʻuluaki. Fuʻu lahi e taimi ʻe taha ʻoku tau talanoa siasi, pea tau kē he siasi. Tala mai he kiʻi kau tama ko ē, ko homau siasi ʻoku moʻoni, tala mai he kau tama ko ē, ko homau siasi ʻoku moʻoni. Pea tau kē tautolu he siasi, he fakatonutonu ko e hā ʻoku sai e tonu ʻene siasi mo ʻene tokāteline. Kae miss out ʻa Sīsū ko e hā, ko ia ʻoku fika ʻuluaki. Ko e fanāfotu ē, ko e ʻelito ē, he ko e taimi tau kē he kiliʻi pulu, kae tuku e siteiki, ko e siteiki ko Sīsū. Fika ʻuluaki ʻa Sīsū he vahe ʻuluaki ʻo Fakahā, talanoa he vahe 2 mo e 3 ki he hā, ki he siasi. Talanoa he vahe hono fā hā, ʻi he ava e matapā hēvani, ka tau ʻalu ki hēvani. Kamata Sīsū, he ko Sīsū e fika ʻuluaki, pea toki fika ua e siasi. Ko Sīsū e fika ʻuluaki, pea toki ua e fāmili. Ko Sīsū e fika ʻuluaki, pea toki ua e pisinisi. Ko Sīsū e ʻuluaki, pea toki fika ua e ngāue. Ko Sīsū ʻa e ʻuluaki, ko e kapiteni ia, ko e tuʻukimuʻa ia. Fika ʻuluaki pē ʻa Sīsū. Fika ʻuluaki pē ʻa e ʻOtua, ko e first priority. Ko ʻā he pongipongi, ko Sīsū. ʻA ʻo fai haʻo lotu, fika ʻuluaki maʻu pē ʻOtua. Kapau ʻe fai ha fakaava ha faʻahinga pisinisi, fai ʻaki e lotu. Kamata ʻaki e lotu. Why? ke ʻai pē ʻOtua ke muʻomuʻa. Ko e mali, ko e birthday, ʻoku kamata ʻaki e hā, kamata ʻaki e lotu. Ko e teuteu ha fakataha, kamata ʻaki e lotu. Ko e kimuʻa ke tau kai, lotu. ʻOku ʻai maʻu pē ʻOtua ke hā, number one, first, first. ʻOku ʻikai ke ʻuluaki ha meʻa, fika ʻuluaki pē ʻOtua. Fāmili, siasi, ngāue, pisinisi, ako, mahuʻinga kātoa, haʻu fika ua. Fika ua, fika ua, fika ua, fika ua. Mau falekai ʻoku ʻamanaki ke fakaava, fakaava ʻi he kahaʻu he Mōnite. Fakaava he Mōnite, efiafi Mōnite, fakaava ki he hā, ʻa e lotu mo e fakafetaʻi. Toki ava ki he pāpuliki he Tūsite. Mau fiemaʻu silini, mau fiemaʻu paʻanga mautolu. Ka kuo pau pē ke hā, fika ʻuluaki ʻOtua mo e faifekau, kosi e līpine, fai e lotu fakafetaʻi, fakatapui e falekai. Tūsite, toki pāpuliki. Ko e meʻa ʻe maʻu e sēniti tuʻu hā e Tūsite. Ko e fuʻu foʻi kau kai ko ē he Mōnite, kai taʻe totongi. Ka ʻoku fika ʻuluaki foki ia. ʻE fika ʻuluaki e faifekau, ʻe fika ʻuluaki e lotu, ʻe fika ʻuluaki e ʻOtua. Ko e Tūsite, ko e toki ʻalu ia ki he pāpuliki ʻe maʻu e sēniti. Pea neongo ʻemau fiemaʻu paʻanga, excuse me, te ke kei fika ua pē koe paʻanga, ʻe kei fika ʻuluaki pē ʻOtua. Pea neongo ko e foʻi mole lahi eni he Mōnite. Fakafuofua ki he meʻakai ʻe kai he kau fakaafe ʻe ō mei he Mōnite, ko e foʻi fakamole kotoa. Ko e Tūsite ʻoku toki haʻu e sēniti. Pea neongo ʻemau fiemaʻu ke fai mo haʻu e sēniti, he ʻoku lahi e fakamole ki he falekai. ʻE kei tekelele kotoa pē ia, maleʻei kotoa pē ia ʻo hā, paʻanga, ʻoku fiemaʻu ko e paʻanga, ka te ke fika ua pē. Ko hai e fika ʻuluaki? ʻOtua pē. Tau atu, ē? Tau ʻalu ki ha putu, ko e hā e meʻa fika ʻuluaki? Ko e lotu. Ha meʻa pē, ko e fakafetaʻi. ʻAi pē ʻOtua ke fika ʻuluaki. Vahe ʻuluaki ʻo e Fakahā, talanoa pē ʻa Sione ʻia Sīsū Kalaisi. Kae talanoa ia ʻi he ngaahi faʻunga lea. Ko e tokotaha ʻoku ne pukepuke ʻa e fetuʻu ʻi hono nima, ʻoku talanoa, ko e ʻū talanoa ko ē, ko e talanoa kia Sīsū Kalaisi, ko e reality ko Sīsū, ko ʻene talanoa kia, kae talanoa fakapunake. Oh, hallelujah. Naʻe pekia, pea tafe hono taʻataʻa, ʻo fufulu ʻetau hia. Pea ne fakanofo koe mo au ko e tuʻi, mo e taulaʻeiki. Wow! Hallelujah. Ko Sīsū ko e tuʻi ko e taulaʻeiki. Pea ne hanga fufulu, pea ne fakanofo kitautolu. Wow! Ko e kaungāʻea ia mo Kalaisi. Ko Loma pē ki he fakamatala ko ē ʻa Paula. Ko e kaungāʻea fakataha mo Kalaisi. Ko e co-heirs with Christ. Ko ʻetau tuʻi ai pē mo taulaʻeiki. Ko e tuʻi ʻuhinga ki he mafai, power mo e authority. Ko e kau taulaʻeiki, ko e priest, ko hono ʻuhinga ko ʻetau hanga ʻave ʻa e fiemaʻu e fonua, ʻa e fāmili ki he ʻOtua. ʻUhinga ʻetau lotu ʻo ʻave, hapai e fonua ki he ʻOtua. He ko koe ko e taulaʻeiki. Pea ko koe ko e hā, ko e fuʻu tuʻi. Wow, hallelujah. ʻAi hoʻo lue ke ke lue hangē ha fuʻu tuʻi. Ē. Pea ke teuteu hangē ha tuʻi. Pea ke lea hangē ha tuʻi. ʻOku lea ʻaki e taimi ʻoku lea e tuʻi. Tō folofola e tama tuʻi. Ko e lao ia. Hoko hoʻo lea, it's a power. Release a power and authority. Lea ko e tuʻi. Ē. Pea ke ʻalu hangē ha ʻalu ha tuʻi. Luelue māmālie pē, ko e lue vave ki ha mangamanga lelei pē. Foʻi manga ʻe ua mo e tolu kapau ʻoku fiu fakatau hoʻo mānava, kiʻi piki atu ha meʻa, ʻai ke mānava ke tau pea ke lue, ka ke luelue hangē ha tuʻi. He kuo ne ʻosi fakanofo koe ko e tuʻi. Pea ne fakanofo koe ko e taulaʻeiki. Wow. ʻOsi fufulu hoʻo angahala. Fakalonga ia, toki kimui e tuʻi mo e taulaʻeiki ko e hā, muʻomuʻa ʻene pekia ʻo fufulu hoʻo hia. ʻOku ʻikai ha tuʻi mo e taulaʻeiki ʻoku teʻeki ke fufulu hia. Fakamolemole atu, ʻuluaki muʻa mai ki heʻene pekia, ʻo tafe hono toto ki ai, ʻo fufulu hoʻo hia. He ko e tuʻi mo e taulaʻeiki, ko e tuʻi kuo ʻosi hā, ʻosi fakamaʻa hia. Amen. Toki muimui e tuʻi mo e taulaʻeiki, muʻa mai ʻene pekia. Ko Sīsū naʻe moʻui, pekia, pea toe tuʻu, pea ko ia ai pē moʻui. Ko Lāsalosi naʻe moʻui, pea pekia, pea toe tuʻu, pea toe pekia. Sīsū naʻe moʻui, pekia, pea toe tuʻu, ko ʻene foʻi moʻui pē ko ia, ʻo moʻui ai pē. Ko koe naʻa ke moʻui, pea te ke mate, pea te ke toe tuʻu. Kapau naʻa ke pekia ʻia Kalaisi, moʻui, pekia, toe tuʻu, toe tuʻu ai pē. Pea kapau naʻe ʻikai ke ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, te ke moʻui, mate, pea ke toe tuʻu hake pē hā, ʻo toe mate. Pea ko e mate ko ia, ko e mate taʻengata ia. Eternal death. Mahuʻinga ia ʻo Sīsū Kalaisi. Sione, tau fakaʻosi. Kosipeli. Ko e fakamaau ē. Ko e tama eni ko ē ʻoku ui ko ē ko Pontius Pailato. Tau pehē pē ko e tuʻi fakamaau lahi eni. Ko e kōvana eni. Ka ko ia ʻa e mafai kuo ʻomi ʻe Loma ke aofangatuku ha meʻa. ʻOku tau ui ʻe tautolu ʻi māmani he ʻaho ni he 2021, ko e tuʻi fakamaau lahi eni. Ko ʻene hāmala, ko e taimi ʻoku taaʻi ai kae tala tuʻutuʻuni, ko e lao ia. Ko e fehangahangai eni ʻa e tumuʻaki ʻo māmani, pea mo e tumuʻaki ʻo langi, ko Sīsū Kalaisi. Mālie lahi. Toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino ʻa Pontius Pailato, mo Loma, mo e haʻa Siu. ʻO fakahinohino he ʻaho ni, he meʻa ko ē ko e mafai. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e mafai ko ē ʻo tau mo e mafai ko ena pakangungu ai. ʻE mālohi ʻa e tama, ʻoku lahi hono mafai, ʻoku lahi hono paoa. Haʻu ʻa Sīsū mo hono paoa ko e paoa ia ʻo langi, ʻo hēvani. Kae nofo atu ʻa Pontius Pailato mo hono kiʻi mafai, ko e mafai ʻi māmani. Pea ko e taimi ʻoku fetaulaki ai ʻa e mafai ʻi māmani mo e mafai ʻo langi, ko ʻena pakangungu ko ia, ʻe toki mahino leva ai ko hai ʻoku mālohi. ʻOku ʻi ai ʻetau kiʻi foʻi maama ʻatautolu, tau pehē pē ko e laʻā, ko e sola, ko e laser, ko ia ko e maama mālohi ʻaupito e laʻā. ʻOku toe ʻi ai mo e foʻi maama ia ʻi langi, ʻoku toe maama ange ia he maama ʻi māmani. Ko e foʻi maama ko ē naʻe huhulu mai ko ē kia Saula ʻi he hala ki Tāmasikusi, tohi Ngāue vahe hono 9. Hoʻatā mālie lolotonga e puha e laʻā, talamai naʻe toe ʻi ai mo e foʻi maama ia naʻe toe ulo mei he langi, toe puha ange ia he maama ʻi māmani. Ke fakamahino, ʻoku ʻi ai pē mo e foʻi maama ia ʻi māmani, ʻoku ʻi ai e maama ʻi māmani, ʻoku ʻi ai mo e maama ʻi langi. Ko e taimi ʻoku ulo e maama ʻi langi, pea hā leva e foʻi maama ʻi māmani, ʻikai vao ia. ʻOku nofo ʻa māmani ʻo pehē ko e laʻā, ko e maama ia. Ko e mālohi ko ē fakamatala e kau saienisi e faʻahinga laser, mo e faʻahinga ivi ko ia e laʻā. Pea ko e taimi ʻoku puho ai he hoʻatā, ko e puho ia. Ulo ki māmani. Ko e kamosi ʻaki ha kiʻi foʻi ʻuhila, ʻo tuku atu ki he laʻā, fakaʻofa, kaikoa, mo e fanga kiʻi ʻuhila ko ia. He taimi ʻoku puho ai e laser, e maama ʻi māmani. ʻOhovale ʻa Saula ia, talamai lolotonga hoʻatā mālie ʻene ʻalu ki Tāmasikusi, ʻoku toe ʻi ai mo e foʻi maama ia, ʻoku toe puho ange ia he kiʻi foʻi maama ʻi māmani. Ko e fakamahino ia ko e hā, ko e taimi ʻoku haʻu ai e maama ʻi langi, pea ʻikai vao leva e maama ʻi māmani. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e taimi ʻoku clash ai e power. Ko e toki ʻai maʻa eni ʻa Pontius Pailato mo Sīsū. Pea toki mahino kia Pontius Pailato, ko hono kiʻi mafai faka-Loma, fakaʻofa. Pehē pē foki ʻe Pontius Pailato ia, ko ia ʻoku ʻi ai e mafai. Ko ʻena tailoke eni mo Sīsū. Pehē pē ʻe Pontius Pailato ia ko e mate mo e moʻui ʻa Sīsū ʻi hono nima. Tala ʻe Sīsū, fakamolemole atu. Ko hoʻo tuʻutuʻuni ʻaʻau ia ʻoku he nima ia ʻo e ʻOtua. Ko hono moʻoni ko ʻetau sio, ʻoku moʻoni pē ia, injustice. Ke tukuange ʻa Palāpasa, kae tutuki ʻa Sīsū. ʻOku hangē ia ko ē ko ʻetau tukuange tama faihia, kae tutuki ʻa e tama māʻoniʻoni. Ko ʻetau sio ʻoku hā, ʻoku kākā, taʻeangatonu, taʻefaitotonu ia. Ka ko ia pē ia, naʻe ʻai pē ia ke taʻefaitotonu. He kapau naʻe ʻai ke totonu, ʻe hā, ʻe hao mai ʻa Sīsū, kae hā, kae pekia ʻa Palāpasa. Pea ka hao ʻa Sīsū ʻikai ke pekia, fakaʻofa koe mo au. Ka naʻe ʻai pē, ko ia pē ia, hangē ko e faʻa lau, ko ia pē, tau tali pē toko, he ko ia pē ia. He ko e ʻū meʻa ia ʻi heʻetau sio ʻoku hā, ʻoku kākā, taʻefaitotonu, injustice. Ka ko hono moʻoni, ko ia pē ia. It's hard to believe. It's hard to accept that. ʻA e foʻi moʻoni ko ia, ka ko hono moʻoni, ko ia pē ia. Ko e mālō ʻa e injustice, ke lava ke pekia, ke mate, ka tau moʻui ai. Pehē atu ʻa Pontius Pailato, ko e tuʻi koe. Pehē atu ʻa Sīsū, ʻoku fakatatau pē mo hoʻo lea kapau ko e ke pehē ko e tuʻi. Yes, of course. I'm a king. Mālie ko Sīsū, ē. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke vete. Kapau ʻoku ke pehē ko e tuʻi au. Yeah. Pea toki talanoa leva ʻa Sīsū ia. Talamai ʻe Sīsū, ko hoku puleʻanga, siana, ʻoku ʻikai ke haʻu ia mei māmani. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, he ko e mafai pea mo e kavameni, sisitemi ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Pontius Pailato, ʻoku haʻu ia mei Loma. Ko Loma ia ko e senitā ia. Ko Loma ʻoku ʻoku authorize pea fakanofo ai e kau kōvana ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani. Pea lipooti mai. Pea tala ʻe Sīsū, kātaki ko hoku puleʻanga ʻoku ʻikai ke ʻi māmani ia. ʻOku haʻu ia mei he langi. He kapau naʻe ʻi māmani, kuo fuoloa e ʻoho e kau muimui ʻoʻoku ke tau. Ka ʻoku ʻikai. Ko hoku puleʻanga ʻoku haʻu ia mei langi. Ko e ʻuhinga eni naʻe fanauʻi mai au ki he māmani ko eni. Ko e ʻuhinga eni. Naʻe ʻikai ke fanauʻi noaʻia mai au. Naʻe fanauʻi mai au ke u hā, ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Kiʻi taʻofi tuʻu ai. Naʻe ʻuhinga naʻe fanauʻi mai koe ki he māmani ko eni. Naʻe ʻikai ke fanauʻi noaʻia mai koe. Naʻe ʻikai ke fanauʻi mai koe ki māmani ko eni pea toki vaku ʻulu e ʻOtua pehē, masiʻi ē. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe fanauʻi mai e finemotuʻa ko eni. Sio he finemotuʻa fakalanga lea meʻa, siʻi ʻoku ou toe ngangau ʻulu pe ko e hā e meʻa naʻe fanauʻi mai e siana ko eni. Te sio he siana fakahela mai. ʻIkai, kātaki fakamolemole, ko e kimuʻa ke fanauʻi mai koe, ʻosi ʻilo he ʻOtua e hā, ʻa e palani kiate koe. ʻOku ke ʻilo ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku ke haʻu ai ki māmani ʻo ke fakatupu palopalema, pea ke hoko ko e troublemaker he fonua mo e siasi mo e fāmili, ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe ho taumuʻa, ʻa e purpose naʻe fanauʻi mai ai koe. Pea ʻoku ke hangē ko ha vaka ʻoku tēkina e moana, mate ʻa e mīsini, pea toki angi pē ko ē ʻa e matangi mo e ʻau, toka ange ha feituʻu. ʻOku hoko e kakai lahi, palopalema e siasi, ka hū ha siasi palopalema, ka hū he fāmili palopalema, pea ka hū pē ha feituʻu. Naʻa tau sai pē tau ko ʻene hū mai pē ʻana ʻi heʻetau kiʻi fakataha ko e kiʻi meʻa ʻa e community movete. Kuo pau pē ke tau maumau ki tau. ʻOku ʻi ai e kakai ko e kakai maumau. Sai kiʻi siasi ko ʻenau ʻasi mai pē taimi siʻi maumau. Pea ʻoku ʻilonga pē kakai, ko e kakai maumau. Ka hū atu, ka ʻasi he fāmili, ko e meʻa tatau. Ko e ō atu ki he fāmili, taimi siʻi pē, fai kiʻi mali, fai kiʻi faiʻaho, fai kiʻi putu, taimi siʻi pē nau maumau. ʻE ka tu, ko e meʻa maumau, ko e, te fanongo ai, ko e hingoa tatau pē, ko ʻene ʻasi pē naʻa feituʻu maumau. Ko koe, naʻe tisaini koe ʻe he ʻOtua ke ke hoko ko e tāpuaki. Naʻe tisaini koe he original, naʻe ʻuhinga, naʻe ʻikai ke ha taha ʻe fanauʻi mai ki māmani ke hā, ke ke haʻu ʻo maumau. ʻOku ʻi ai ha taha pehē. Tau pehē pē naʻe ʻosi, tau kiʻi veteki ange. Tau pehē pē naʻe fanauʻi mai koe pea pehē ʻOtua. Ko e kiʻi taʻahine ko eni, ʻe fanauʻi ko e meʻa ko eni, naʻe ʻosi teu hanga ʻo teuteu eni ke ne hanga maumau ʻia māmani. ʻIkai ke ha taha pehē ia. Kātaki fakamolemole, naʻe ʻikai ke tisaini koe ke fanauʻi mai ki māmani, ke ke hoko ko e siana mo e fefine maumau. ʻIkai. Naʻe fanauʻi mai koe ʻo tisaini he ʻOtua ke hā, ke ke hoko ko e hā, to become a great blessing ki he fonua, fāmili mo e siasi. Ko e ʻuhinga ʻoku ke toki mafuli ai koe mei he tāpuaki ʻo ke hoko koe ko e palopalema. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe ho taumuʻa. Talamai ʻe Sīsū kia Pailato, ko e ʻuhinga eni naʻe fanauʻi mai ai au. ʻOku fiemaʻu ke ke ʻilo ʻa e ʻuhinga naʻe fanauʻi mai ai koe. ʻIlo ia ʻe Sīsū ʻa e ʻuhinga naʻe fanauʻi mai ai. Pea talamai leva ʻe Sīsū, naʻe fanauʻi mai au ke u hā, ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. ʻOsi ʻi ai e moʻoni ia. ʻOsi ʻi ai e moʻoni. Ko ʻeku ngāue ʻaʻaku ke hā, to testify ki he moʻoni. ʻAlu pē te ke ʻeke mai kiate au, ko fē ʻa e moʻoni? Ko e ʻOtua, ko e moʻoni ia. Ko Sīsū Kalaisi, ko e moʻoni ia. Ko e folofola, ko e moʻoni ia. Ko e hā leva e meʻa ʻoku tau fai? Ko ʻetau meʻa ʻoku fai ko e hā? Ko ʻetau fakamoʻoni pē ki he moʻoni. Ko ʻetau fakamoʻoni pē ko e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku moʻoni. Ko ʻetau fakamoʻoni pē ko Sīsū Kalaisi ʻoku moʻoni, ʻoku moʻui. Ko ʻetau fakamoʻoni pē ko e folofola ʻoku moʻoni, ʻoku moʻui. Tau talaloto ki he mana, mo e talilotu, mo e fakaai, mo e hā. Ko ʻetau ngaahi talaloto ko ia, mo e ngaahi fakamatala moʻui ki he liukava fai ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Ko ʻetau fakamoʻoni pē ki he meʻa ʻoku ui ko e moʻoni. ʻUhinga naʻe fanauʻi mai ai koe, ke ke fakamoʻoni ki he moʻoni. Pea ʻilonga pē kakai ʻoku nofo he moʻoni ʻoku hā, te nau fanongo. Pea ʻi ai ha kakai ʻoku ʻikai ke nau nofo ki he moʻoni ʻoku hā, ʻikai ke nau fanongo. Naʻe ʻuhinga naʻe fanauʻi mai ai koe. ʻOku ke sio he malaʻe ʻo e langa, ko e kimuʻa ke fai ha langa ha fuʻu sōpingi, pe ko e langa ha fale. Kapau te ke lele holo, ngaahi fonua muli ko ʻoku tuʻu pē ʻo aʻu pē ki Tonga. Kapau te ke ʻosi ko eni pea ke lele ki ha ʻū feituʻu fai ha langa, langa ngaahi fale, apātimeni pe ko ha sōpingi. Te ke sio he taimi ʻoku lolotonga fai e langa, ē? Lolotonga fai hono taʻaki mo e keli mo e meʻa. Te ke sio he veʻe hala, ʻoku fakapipiki ai e fuʻu mape. Ko e mape ko ia, ko e mape ʻa e tama tā mape, ʻa e ʻākiteki. ʻOsi maau he ʻatamai e tama ʻākiteki ʻa e sōpingi pea mo e apātimeni. Ko e meʻa ʻe ʻosi ki ai. Ko e meʻa ʻoku lolotonga fai he taimi ni, ko e lolotonga langa ia ʻa e design. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e langanoa ia. Ko e ʻuhinga ʻeku tala atu ko eni ʻikai ke tō mai ko e taʻe ʻi ai ha palani. ʻOsi ʻi ai ʻene palani. Ko ʻene palani kiate koe ke ke hoko ko e tāpuaki. Ke ke hoko fakamoʻoni ki he moʻoni. Taimi ko ē te ke ʻilo ai ʻa e purpose ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui, te ke hoko ko e tāpuaki he fonua, he fāmili mo e siasi. Pea ko hoʻo lea, pea ko hoʻo laka, pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, ʻe monūʻia, ʻe hoko ko e tāpuaki. Talaange ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga eni naʻe fanauʻi mai au, ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ko e ʻuhinga naʻe fanauʻi mai ai koe, ke ke hoko ko e tāpuaki he fonua, he fāmili, mo e siasi, mo e ʻapiako, mo e ʻapi ngāue. Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai? Ko ʻetau fakamoʻoni pē ki he moʻoni. Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai? Ko ʻetau fakamoʻoni pē ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau fakamoʻoni pē kia Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau fakamoʻoni pē ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku mālohi, ʻoku heletā fakatoumata. Ko ʻetau fakamoʻoni, ko ʻetau talaloto pē ʻa e meʻa ʻoku fai he ʻEiki, ʻa e liliu moʻui. Ko ʻetau talaloto pē ki he moʻoni, ko ʻetau talaloto pē ki he mana, ki he fakaai, fakamoʻui e maki, tali lotu e ʻOtua ki he ngāue, ki he paʻanga, pepa nofo fonua. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko ʻetau share pē ʻa e meʻa ʻo felāveʻi mo e moʻoni. He ko e moʻoni, ko e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi, ko e folofola. Pea ko ʻetau meʻa ʻoku fai, ko ʻetau talaloto pē ki he kakai. It's real. Ko e fakamoʻoni pē ki he moʻoni. Tokanga ki hoʻo palōmesi, ko e hā hoʻo meʻa te ke ngonengone fakaʻosi pea ke mate. Ko hotau fatongia, ko e tokonaki e meʻa. ʻAlu hake toʻutangata hoko fakakakato e temipale ko ia. Tauhi maʻu hoʻo palōmesi. Pea ko e hā hoʻo ngonengone ʻe fai, ko e ʻOtua, ko e makatuʻu. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku fika ʻuluaki ʻi he meʻa kotoa. Moʻui, mate, moʻui ʻo taʻengata. Ko e ʻĀlifa, ko e ʻŌmeka. Pekia, tafe hono toto, fufulu ʻetau angahala. Fika ʻuluaki ʻa Sīsū. Fika ua e siasi. Fika ua e fāmili. Fika ua e meʻa kotoa. Sīsū e number one. Pea toki tatau mai e kosipeli. Ko e ʻuhinga eni naʻe fanauʻi mai au, ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo Sihova kiate koe. Pea ʻoatu ʻa ʻene melino. Ke tau lotu. ʻE Tamai, fakafetaʻi ʻemau koloa. Mālō ʻemau tāpuaki. Lea mai pea ke folofola mai. Mau fakamālō mo tuku kolōlia, nāunau kiate koe. Ke ʻaʻau e ngeia, ke ʻaʻau e lāngilangi, ke ʻaʻau e fakamālō. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Kuo māʻulalo toe kuata ki he 11. ʻOfa pē naʻa ngole atu ki ʻapi na lea pea mo e ʻata ʻetau polokalama, ʻofa ke tāpuekina mo e ʻEiki. ʻApongipongi, ʻe foki mai ʻetau polokalama ki he houa pongipongi taimi 7. Fai e feinga ke very consistent e polokalama uike kahaʻu. He ko hono ʻuhinga ʻoku fakaava ai ʻemau falekai, pea ʻoku ʻi ai e taimi ke u ʻi ai. Ka ko e 7 ʻapongipongi. ʻI he pongipongi kotoa, ko ʻetau polokalama tā silisili e ngaahi lēsoni Sāpate fakaʻosi. Uike kahaʻu ko e Sāpate fakaʻosi ia ʻo Nōvema, Sāpate ʻaho 28. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate fonu kelesi mo fonu monūʻia. Pea ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, tau toki felongoaki mo ʻetau polokalama tā silisili, taimi 7.